Soft chips, Joe Fala yn Bangor. Gynnar i gael chips. Ia. Da chi'n gweithio na? Yn dwm, wel, yn dwm hanner amser, chwarter amser, rili. Be da chi'n fawr hanner a wedyn chwarter? Wel, dwi'n am ryw awr yn y bora, dwi'n am ryw awr yn y bora yma. Be di hynny, hanner ta chwarter? Awr y cwbl. Dyna'r cwbl. Am ryw awran yn bora, be da chi'n neud yna am awr yn bora? Mae'n trio gwneud yr sglodion yn barod i roed yn y boilar. Ie. Ac batro'r postgodyn. A be? A gwneud y grefi a'r mionod a'r cyrris a bob math o bethau fel yna. Mewn ffordd darparu pethau, ia? Ia, na chi, ia. Na fo, batrio'r pysgod! Ia. Ia? Ia, gwachwch y glyn gaf i batri chi. Faint o hyn da chi'n gorau neud? Ydy'n dibynnu ar y diwrnod, meddwl dwi'n mynd i Gwener heddiw, bych chi'n brysurach yma'n ben wythnos Ia, eich. wel, mae'n dibynnu ar y diwrnod, ia. Na fo. Fydda'n ni'n dŵad estelwm i siop Joe Fala. Oeddech chi'n dod i siop fel ala, oeddech chi? Gai jyst sbonio i unrhyw un sy'n... Achos i ni yn yr ardal yma, da ni'n gyfarwydd iawn, mae'n hen siop jeeps, gwylod dre Bangor yn dydi. Yndi. Ond gai esbonio, mae siop Joe Fala yn Bangor yn siop jeeps sydd wedi bod yn y dres blynyddoedd. Mae nhw'n deulu lleol, mae pawb yn abod y siop yn dydi. Yndi. Ond i rwy'n dod i allan, da chi'n gweld, lle dyn nhw'n rhyw gyfarwydd iawn yn deg. Mae mor hawdd i ni fynd lawr y lôn a sôn am yr hen siop ma, fel bod pawb yn bobedi a pwdi chi. Ond teuluwch chi dyn nhw'n wreiddiol, dwch? Oedd yn ysgol efo fi, cofiwch. Mam a tad, yr hen pobl fel oes yn dod o Italy. Na fo, ia. A wedyn ddaru'r hen gentleman godi siop yn Bangor yn 1939. Ia, wir. Dyna pa bryd oedden ni? 19 dwi wedi cael deud wan. Ia. 1919. O'n i'n meddwl, ia, o'n i'n meddwl bod ti cyn hynny. Dyn, maen nhw'n Bangor ers blynyddoedd fel ydych chi'n dweud. Mae yna ddain drio deuluodd yn Bangor yn does, Anthony Assis hefyd, wrth gwrs, o'r Eidal yn wreiddiol yn de? Ia, na chi, ia. Na chi, wrth gwrs, mae hon yn siopio. Peth o'n i'n blant, oedden ni'n dod lawr, ac mae'n rhaid i chi faddau mi fan hyn, ond un o'r pethau dwi bob tro yn gofio am siop Joe Fala yn Bangor ydi, pethau chi'n ordro, pethau chi'n gofyn, beth chi isio, yn Saesneg wrth gwrs, what do you want? Ne, so mae drwg i ni. Ie. A chi'n deud, dydw bod chi'n deud fish and chips. One fish and chips, please! Dim yn bell o hynna rwy'n chwaith. Di fe chiwan yn deud? Yndi mae Joe yn gwiri. One with mushy peas! Fydd Joe yn gwiri. One fish and chips, please. Sut maen nhw'n gweithio, dewch? One fish and chips, please. Dros y siop yn de? Ie. Maen nhw'n dal i fod ei fath na, dydyn? Joe, mae di gweithio gyda chi yn... Do, dwi'n nabod y genod yn iawn. Dwi'n nabod genod y siop yn iawn. Cofiwch chi ati nhw? Na i siwr yn Cofiwch ni at y genod. Wel, clywch i chi gan mynd rwan, de? Pa fath o gig sy'n mewn shepherd's pie? Ci goen. Na fo, cigoen, ie. Gewch chi gris ti, Ia. a mi gewch chi jacket neu bag oer i fynd efo'r Cris. Be da chi'n ffansio bore yma? Jacket os dim posib, ie. Jacket? Ie. Na ni. Pwy sy'n neud twrw dwch yn cefna? Wires siop. O, ia. Cofiwch na ti ni gyd yn y siop. Ie. Baiacom chips am rimlwch. Iawn. Mi gan i'r pecyn bach yn y post i chi. Iawn. Olwen o Borthaethwy ond yn gweithio yn y siop chips yn Bangor. Cofiwch Ie. na ti nhw i gyd. Iawn. Hwyl i chi. Diolch yn fawr i chi. Da fo chi ols. Da bo chi. Hwyl chi'n gariadu. Ta-ra. Olwen Jones o Borthaethwy efo ni bore yma.